«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Подтопление. Һыу баҫыу. Серьезное подтопление. Ҡурҡыныс һыу баҫыу. Серьезное подтопление. Ҡурҡыныс һыу баҫыу. Сильный ливень в Уфе не привел к серьезным подтоплениям. Өфөләге ҡойма яуындар ҡурҡыныс һыу баҫыуына алып килмәне. Сильный ливень в Уфе не привел к серьезным подтоплениям. Өфөләге ҡойма яуындар ҡурҡыныс һыу баҫыуына алып килмәне. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».